i fenw i, a dechreuais i feithi pan oedd ymhlant un ifanc iawn. Maen nhw wedi tyfu fyny yng nghanol bwrlwm a llawenydd o feithi. Maen nhw bellach yn oedolion ac yn well pobl am iddyn nhw dyfu fyny mewn awyrgylch maethu. Ar ôl dod i nabod pobl oedd yn maethu a chael fy ysbrydoli ganddyn nhw, edryches fwy i mewn i feithi. Mi gychwynnes fy siwrnau maethu drwy gysylltu efo'r tîm maethu yn yr awdurdod lleol yng Gwynedd. Mi wnaethon nhw asesiad arnau a roddodd hynny gyfle i mi feddwl am bwy ydw i, beth sy'n fysgogi, fy nghyfryfderau i a pha rwystrau gallwn ni ddod ar eu traws nhw. Mi ddysges lawer amdana i fy hun, a mi wnaeth y tîm yn siŵr i fod o'r peth iawn i mi a fy nheulu. Dwi bellach wedi bod yn maethu ers 25 o flynyddoedd. Dwi wedi profi llawer yn yr amser yna, y pleser a'r heriau o fod yn deulu Maeth. Dwi wedi gofalu am blant ag anghenion gwahanol, rhai mewn argyfwng, eraill wedi aros efo ni cyn iddyn nhw gael eu mabwysiadu. Hefyd, dwi wedi gweithio efo'r rhieni i edrych ar ôl i plant fel rhan o gynllun i adun o plant a'u teuluoedd. Mae'n deg dweud mod i wedi profi llawer o sefyllfaoedd gwahanol. Mae gen i 2 chwaer yn byw efo fi ar y funud. Mae'r hynna wedi bod fel mam i'w chwaer fach am y mwyafrif o'i bywyd ifanc. Mi gymrodd hi beth amser iddi adael i mi gymryd drosodd rhai elfennau o'r gofal hynna. Mae'n wych gallu gadael iddi fod yn blentyn unwaith eto. Mae'r 2 ohonyn nhw'n tyfu fyny i fod yn bobl ifanc gwych. Wrth ddechrau maethu, da chi ddim yn sylweddoli y gwahanol lefelau o ofal mae bob plentyn i angen yn seiliedig ar ei stori bersonol. A dwi ddim yn meddwl byswn i wedi gallu cario ymlaen i feithi am gymaint o flynyddoedd heb gefnogaeth y tîm maethu a'r hyfforddiant maen nhw wedi ddarparu i mi. Dwi wedi dysgu lot, pethau fel sut i ddelio â materion ymlyniad a chysgu a chefnogi plant sydd â phrofiadau anodd yn ei gorffennol. Dwi'n meddwl bod maethu wedi fy helpu efo fy mhlant fy hun hefyd. Pan mae plentyn yn cael ei feithi, mae'n medru bod yn anodd iddyn nhw setlo i mewn i gartre newydd. Mae mhlant i wedi gweld hynny ac wedi dysgu i dderbyn a bod yn amyneddgar. Maen nhw'n gwybod bod eu perthynas nhw a'r plant Maeth yn bwysig iawn hefyd. Rydyn ni gyd fel teulu yn rhan o'r siwrnau maethu.